Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten tiyessetmatin. Lbaraka-s ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. Yettubarek ugellid-nneɣ, yettubarek Yasuɛ Lmasiḥ, agellid ameqqran, bab n tezmar. T-nḥemd, ad t-neckeṛ di mkul lweqt. Amen. Yettubarek yisem-is. Bɣiɣ ad d-cerkeɣ yid-wen kra n tseddarin seg wawal n Sidi Ṛebbi. Neḥwaǧ s awal n Lmasiḥ, neḥwaǧ yal ass ad nili ncudd ar s awal-is. Wakken ad ndum di liman, ad ndum deg usirem, ad ndum nreṣṣa. Amen. Ad d-nɣer di Luqa 8. Nɣer kra n tseddarin, uqbel ad d-nɣer tiseddarin-agi, ad d-nexdem ciṭṭaḥ kan n tḥawact acu i yeḍran dagi. Donc dagi d yiwen wergaz isem-is Yayrus neɣ Jayrus, d lɛalem n ccariɛa. Yusa-d ar Yasuɛ Lmasiḥ axaṭer yelli-s tehlek, tuḍen. Akka yura deg-k, iqqar yettḥellil deg-s i wakken ad iddu ɣer wexxam-is. Lɛalem-agi n ccariɛa yettḥellil Yasuɛ Lmasiḥ i wakken ad iddu ɣer wexxam-is. I di lewqat-agi yufa-d lḥal aṭas n yemdanen i d-yusan ɣer Lmasiḥ, zzin-as-d si mkul tama. Après tusa-d même yiwet n tmeṭṭut, tin akken i yellan deg yixemmimen-is, tin akken i yettazzalen d idammen, tenna-as: "Lukan ad nnaleɣ ulamma d icuḍaḍ n ubernus-is, ad ḥluɣ." Après tusa-d tennul icuḍaḍ n ubernus-is. Mbeɛd Yasuɛ Lmasiḥ tḥuss iman-is teḥla. Mbeɛd deg yiwet teswiɛt Lmasiḥ yenna-as: "Anwa i yi-d-innulen?" Après inelmaden nnan-as: "Annect-agi n lɣaci akk teqqareḍ anwa i k-id-innulen?" Mbeɛd acu i yeḍran? Lmasiḥ yenna-as: "Yella win i yi-d-innulen, axaṭer ḥusseɣ s kra n tezmert teffeɣ seg-i." Llan wigad i yi-d-yettnalen d ṣṣeḥ, mi yella win i yi-d-innulen i wayen nniḍen, iḥellu, userreḥ si lehlak. Tameṭṭut-nni twala ulamek ara teffer, tusa-d tettergigi, teɣli ɣer iḍarren-is. Mi twala tmeṭṭut-nni ulamek ara teffer iman-is, tusa-d teɣli ɣer iḍarren n Lmasiḥ. Après, acu s-yenna Lmasiḥ? Teḥka-d zdat lɣaci merra acuɣer tennul d wamek i teḥla imiren kan si lehlak-is. Après Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yas: "A yelli, mi tumneḍ yis-i, atan teḥliḍ, ruḥ di talwit." Ḥetta tiseddarin i ɣ-yeɛnan nekni, ayen ɣur ad d-ɣreɣ tura. Mazal-it ihedder, ata yiwen wergaz yusa-d seg uxxam n Yayrus, n Jayrus. Yiwi-yas-d lexbar-agi. Walit ay atma tiyessetmatin acu lexbar i s-d-yiwi. Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ mi yesla i wergaz-nni yenna i Yayrus: "Ur ttagad ara, amen kan, yelli-k ad teslek." Mi yewweḍ ɣer wexxam, ur yeǧǧi yiwen ad ikcem yid-s anagar Buṭrus, Yuḥenna, Yeɛqub akked baba-s d yemma-s n teqcict-nni. Wid yellan dinna ttrun akken ttɣerriden, ad ttmeǧǧiden fell-as. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen: "Barka-ken imeṭṭawen, taqcict ur temmut ara, d iḍes i teṭṭes." Nutni ugin ad ḥessen imi ẓran taqcict temmut. Yasuɛ yeṭṭef-itt-id seg ufus-is, yenna-yas, Yasuɛ Lmasiḥ yeṭṭef-id taqcict-nni, yenna-as s taɣect ɛlayen: "A taqcict, kker!" Imir kan yuɣal-itt-id ṛṛuḥ. Alleluya! Yuɣal-itt-id ṛṛuḥ. Tekker-d, yumer, neɣ Yasuɛ Lmasiḥ yumer ad s-fken ayen ara tečč. Imawlan-is wehmen. Lmasiḥ iweṣṣa-ten, yenna-yas: "Ur ttɛawadet i yiwen ayen yeḍran." Amen. Ad nḥemd, ad ncekkeṛ Yasuɛ Lmasiḥ ɣef wawal-is, ɣef wayen ixeddem, ɣef wayen i ɣ-d-iǧǧa d agerruj. Ḥaǧa bɣiɣ ad d-jebdeɣ tamuɣli-nneɣ ɣur-s, taseddart-agi 49. Kra mazal-it ihedder, ata yiwen wergaz yusa-d seg uxxam n Jayrus, yiwi-as-d lexbar-agi: "Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara Lmasiḥ." Donc aṭas, aṭas n yemdanen, aṭas n watmaten d tyessetmatin, d wigad yumnen s Lmasiḥ, d wigad ur numin ara, sellan aṭas n lexbarat. Dagi, yelli-s n Jayrus, ssawḍen-as-d lexbar i Jayrus, as-qqaren: "Yelli-k temmut." Temmut. Lexbar, walit ay atmaten tiyessetmatin, Ulac nnig, icba Ṛebbi amek i d-neqqar akkenni s teqbaylit, si lmuh d akkin ulac. Lameɛna akked Yasuɛ Lmasiḥ, mi ma ɣas ad d-tas lmut, Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa acu ad d-yini. Yasuɛ Lmasiḥ, isem-is ḥeggu n lmeytin, d netta i d abrid, i d tidet, i d tudert. I nwala dagi d acu i ixeddem Lmasiḥ. Ayen akka i ixeddem Lmasiḥ dagi, yeɛǧeb-iyi yiwet lḥaǧa, dagi Lmasiḥ yesla i wergaz-nni i s-d-isawlen lexbar i Jayrus, yenna-yas yelli-k temmut. Nekk aṭas gar-aneɣ tesliḍ lexbar tessawḍen-ak-d. Ur tseɛɛuḍ ara dderya dayen. Ṭṭbib neɣ taṭbibt-inem neɣ ṭṭbib-nwen neɣ akken s-ihwa yili, ur tettruḥem ɣef dderya. Aw ak-d-yini, aw dayen ur tseɛɛum ara dderya. Neɣ ad tesleḍ lexbar, ad k-d-tessiwḍen lexbar, tesliḍ déjà lexbar, a mmi-k akka Yidir. Ur ileḥḥu ara ɣef iḍarren-is, ad ikref. Mmi-k akka Yidir d aɛeẓẓug. Mmi-k akka Yidir d aderɣal. A tameṭṭut-ik akka teqqim deg wusu. Neɣ argaz-im akka yeqqim deg wusu. Neɣ ssawḍen-ak-d lexbar, ahat i kečč thelkeḍ lkunsir. Ad tḥasseḍ am akken d adar i d-yeɣlin fell-ak. Ad ttxemmimeɣ, neɣ amek i d-qqaren s tṛumit, j'imagine. Dagi Jayrus, neɣ Yayrus, mi d-ssawḍen lexbar, yelli-k temmut, am akken ihudd, am akken yeɣli, axaṭer am akken i tehlek, yesɛa asirem. Yelli-s ad teḥlu. Mi am akken d lmut, am akken d ayen iqḍeɛ layas, ulac d acu d-iqqimen. Ulac d acu d-iqqimen. Ma ak-d-yini yiwen, d ayen mmi-k neɣ yelli-k yehlek lkunsir. Neɣ keččini s yiman-ik i k-d-inin, neɣ kemmini a weltma, nnan-am thelkeḍ lkunsir, akka ad tidireḍ yis. Après, ad tḥasseḍ iman-im, am akken s-yenna Dawed, aql-i daxel n tesraft. Tḥasseḍ iman-ik am akken di tesraft i telliḍ. Aṭas n lexbarat ad d-yettawḍen si ṭṭebba s imdanen, seg imdanen s imdanen, ad k-d-awin lexbar n dir. Ma ǧǧi ak-d-iniɣ, a gma weltma, Yasuɛ Lmasiḥ yesla, iwala ayen akken i d-nnan ṭṭebba, iwala ayen akken i d-nnan imdanen. Awa keččini, neɣ kemmini akka teqqimeḍ deg ujdar. Awa dayen, d ayen wi tt-idɛan fell-ak. Dɣa tessawleḍ kan annect-nni i tudert-ik. Keččini, kemmini, ur tettṛeyyiseḍ ara. Jamais ad tneǧḥeḍ deg wayen akk ara txedmeḍ, akka ad teqqimeḍ. Ad tuɣaleḍ ad tettawiḍ annect-agi akk yid-k. Ata lexbar i k-d-wwin imdanen. Ata lexbar i d-ssawḍen. Atna lexbarat n diri ad d-ittawḍen di ddunit-agi. Ddunit-agi yeččuren d iɣeblan, yeččuren d ineẓman. Ma neḥmed Ṛebbi, ad ncekkeṛ, axaṭer di Yasuɛ Lmasiḥ yella usirem, ay atmaten, ay tiyessetmatin. Di Lmasiḥ yella usirem. Awi-d kan ad namen. Acu s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ i Jayrus? Ini-as amen kan, yelli-k ad teslek. Yasuɛ Lmasiḥ, mi yesla-d, iwala-d. Mačči ad yettraǧu deg-neɣ, tura k-iqqar amen. Ulac anga, ahat a gma, weltma, ulac ayen ur tessineḍ ad t-txedmeḍ, teggummaḍ ad d-teffɣeḍ si tesraft deg way telliḍ. Xaṭer nnan-d, ur ẓriɣ d acu lexbar i d-nnan, kul yiwen d acu ad d-iqqar, lameɛna acu i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ? Acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ? D acu d-yenna? Ak-iqqar amen kan. Amen kan ad d-iḍru kra, amen kan. Awi-d kan ad nreṣṣu tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ. Awi-d kan ad nessers ttkal-nneɣ di Lmasiḥ. Akka ihudd Jayrus, iṣubb s lexbar-agi i s-d-ssawḍen, huddent, ṣubbent, mi Lmasiḥ issuli-t-id, yenna-yas amen kan. Amen kan a Jayrus, yelli-k ad teslek. A gma, weltma, lexbar n lxir, lexbar yessefraḥen. Amen kan ad tettuselkeḍ, amen kan ad tettuselkeḍ si liḥala deg way telliḍ. Kan wass ad yili uɣbel, kan s-ihwa ad yili wugur. Amen. Ssirem di Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ izmer i kullec. A melmi ara tbeddel fell-ak, a melmi ara tbeddel fell-am, ad tesleḍ i lexbarat-agi. Akka ad teqqimeḍ. Ahat même keččini neɣ kemm s yiman-im, iɣeblan-agi neɣ axemmim-agi yezga, ṣṣut-agi yezga, yettawi-t-id cciṭan deg yixemmimen-ik neɣ deg yixemmimen. Akka ad teqqimeḍ. Dayen, ifat lḥal fell-ak, teǧǧa-k teswiɛt, ama ɣef zzwaǧ, ama ɣef dderya, ur tettbeddil ara tudert-ik, meqqret di leɛmer, akka teqqimeḍ, akka tdumeḍ. A melmi, acḥal mi tumneḍ s Lmasiḥ, ulac d acu d-ibanen di tudert-ik. Akka teqqimeḍ, ulac d acu i ibeddlen. Acu akka txedmeḍ i Lmasiḥ, acu akka-agi i d-ibanen deg-k? Acu akka i ibeddlen deg-k? Acu-t Lmasiḥ-agi tettabaɛeḍ? Na lexbarat ad d-ittawḍen. Dagi Jayrus yusa-d ar Lmasiḥ ɣef ḥellu. Mbeɛd mi d-yewweḍ ar Lmasiḥ, yuɣal qal ad issuter ḥellu, tura iblukki, iḥbes axaṭer nnes d lmut i temmut. Tikwal ad d-taseḍ ar Lmasiḥ, ad d-tawiḍ kra. Après liḥala ad tenṭer akter. Am Lazar, ceggɛen-d ar Lmasiḥ mi akken yuḍen. Lmasiḥ iqqim armi yemmut. Ɣer Lmasiḥ, i wakken ad d-ibeggen belli netta d ḥeggu n lmeytin, ilaq, acu i ilaqen? Ilaq ad yeǧǧ Lazar ad yemmet. I wakken ad d-ibeggen belli netta d ḥeggu n lmeytin. Tikwal Lmasiḥ yettaǧǧa même ṭṭebba. Ṭṭebba ad k-id-ssaysen, neɣ ṭṭebba ad kem-id-ssaysen, i wakken ur nsusu ara ttkallen ar ṭṭebba, i wakken ad neqqim ad nerǧu lmuɛǧiza. Akkagi ad nettẓalla acḥal ɣef yiwen beqcic, ṭṭebba wwḍen-as qqaren imawlan-is ad s-nekkes même les machines tura. Dagi siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad ixdem lmuɛǧiza. Siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad ixdem kra. Akken i k-iqqar amen kan. Tella yiwet teqsiṭ di Luqa, di Marqus, surfet-iyi, di Marqus, Marc, chapitre 9, ixef wis 9, taseddart 22, Marqus 9. Donc, dagi d yiwen n wergaz i d-iwwin mmi-s kkaten-t imsigman neɣ yesɛa win iwumi qqaren s trumit les crises, iɣelli. Iɣelli, ini-as acḥal d abrid i t-iḍegger ṛuḥani-agi ɣer tmes d waman i wakken ad t-ineɣ. Tura ma yella wayen umi tzemreḍ, ḥun fell-aɣ, ɛawen-aɣ. Yeɛǧeb-iyi dagi, axaṭer argaz-agi, as-iqqar Lmasiḥ ma tzemreḍ, axaṭer ur yeẓri ara belli Lmasiḥ d anezmar i yella. Mi Lmasiḥ yenna-yas, teqqareḍ ma tzemreḍ, win yettamnen yezmer i kullec. Argaz-nni yenna-yas, imiren kan i baba-s n uqcic-nni yenna, umneɣ, meɛna sǧehd-iyi axaṭer xuṣṣeɣ di liman. Tikwal tiswiɛin ad nettɛici, ahat i wiyaḍ ad namen Lmasiḥ yezmer i kullec. Mi ma ad d-taweḍ ɣer uqerru-nneɣ, neɣ ɣer tudert-nneɣ, neɣ ɣer twacult-nneɣ, ah, ur nezmir ara. Ah, ad naf iman-nneɣ nefcel, ndikuraji. Ma gma weltma eǧǧ-iyi ad k-d-iniɣ. Lmasiḥ yesseǧhad, yesseǧhad di liman. Lmasiḥ yesseḥlay, Lmasiḥ yettserriḥ. Dagi ad nwali d aṛuḥani yesseɛteb mmi-s n wergaz-agi. Yesseɛteb aqcic d ameẓyan. Lmasiḥ iserreḥ-as, isseḥla-t. Ahat d lka-inek neɣ d lka-inem. Xaṭer yella Linǧil ad d-iqqaren Lmasiḥ ixeddem kan lmuɛǧizat, Linǧil n lekdeb ad d-iqqaren Lmasiḥ lmuɛǧizat zik kan. Ad k-qqaren awi mmi-k tura à la psychiatrie, ur d-nehder ɣef la psychiatrie. Ur d-nehder ara dagi, mačči d tfelsfa n tfelsif. Lmasiḥ yedder, ay atmaten d tiyessetmatin. Lmasiḥ yedder, isseḥlay, ittserriḥ si leqyud n ddeɛwessu, issufuɣ lerwaḥ imeɛfan. Donc, Lmasiḥ yedder, izmer i kullec, ay atmaten d tiyessetmatin. D wagi s wis numen. Mi awi-d kan ad namen, ad neṭṭef. Akka ahat tzedreḍ, ahat tettafeḍ iman-ik am akken di tesraft i telliḍ. Mi Yasuɛ Lmasiḥ ur ttaggad ara. Yebɣa ad k-yesseǧhed, yebɣa ad kem-yesseǧhed s wawal-agi. S imeslayen-agi umi ad d-tselleḍ tura. S tseddarin-agi ad d-neqqar. Ahat d tameṭṭut-ik, neɣ d kečč s timmad-ik, neɣ d yelli-k, neɣ d yelli-m. Tewwiḍ-tt mim s imasiḥiyen ad ẓẓallen fell-as ɣef userreḥ, qqaren-aɣ nekkni ur nezmir ara. Ǧǧi-ak d-iniɣ Yasuɛ Lmasiḥ izmer. Ǧǧi-ak d-iniɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ mazal yessufuɣ lerwaḥ imeɛfan si tura seg yemdanen. Ad nettwali afus-is. Ad nettwali Lmasiḥ ur ibeddel ara, ar tura ur ibeddel ara, ur ittbeddil ara i lebda. Ulac ṣṣenf n lerwaḥ ur nwala ara ffɣen seg yemdanen, neẓẓul ɣef yemdanen, kak watmaten ffɣen lerwaḥ. Cchadat, ussan-agi kan, ass-nni, wwḍen ar 15 n yum-agi neɣ 20 n yum, i d-ifka yiwen n gma-tneɣ cchada, netta akked tmeṭṭut-is, 6 snin n zzwaǧ ur sɛin ara dderya. Yasuɛ Lmasiḥ yeẓẓel-d afus-is. Attan tmeṭṭut-is, tmeṭṭut-nni s tadist. Nefreḥ-asen aṭas. Atan neẓẓul, neẓẓul, Lmasiḥ iger-d afus-is. Neẓẓul akk wahmahen s yessetmatin. Nesǧehd-iten. Donc, Lmasiḥ ifka-d. Melmi kan d-tefka yiwet cchada daɣen, Lmasiḥ daɣen tefka-d cchada gar-aneɣ, Lmasiḥ yesseḥla-tt, yekkes-as lkist i lwlada-ines neɣ i tɛebbuḍt-is. Lmasiḥ yezmer i kulci, ay atmaten tiyessetmatin. Netta i d Ṛebbi yeddren. Netta i d Ṛebbi yeddren. Awi-d kan ad namen, izmer i kullec. D anezmar i yella. Teẓram acu yeǧǧan Ibṛahim yeṭṭef-d lweɛd n Sidi Ṛebbi? D liman. Yettkel, yeẓra d anwa i d Ṛebbi s wis yumen. Ad nwali tabrat n wat Ṛuma. Ɣef Ibṛahim, ak-iqqar ɣas akken ur d-iqqim, taṣeddart 18, Ṛuma. Tabrat n wat Ṛuma ixef wis 4, taṣeddart 18. Ɣas akken ur d-iqqim usirem, Ibṛahim yurǧa s lettkal d ameqqran armi yuɣal d jedd n waṭas n yegduden, akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi, akka ara tili dderya n dderya-k. Liman n Ibṛahim ur yenqis ara. Ɣas akken qrib ad yessiweḍ 100 n yiseggasen, iwala iman-is d ayen ur yezmir ad yesɛu dderya. Yerna tameṭṭut-is Ṣara teǧǧa-tt dderya. Yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ur t-yekcim ara ccek ɣef wayen i s-yewɛed, d liman yesɛa i t-isǧehden. S wakka i yettḥemmid Sidi Ṛebbi Bab n Tezmert. Yettkel belli yezmer ad s-d-yefk ayen i s-yewɛed. Ɣef wannect-agi i t-yeḥseb Sidi Ṛebbi d aḥeqqi. Amen. Deg twalam Ibṛahim, ɣas akkenni, ɣas akken Ibṛahim ur d-iqqim usirem, lameɛna yurǧa s lettkal d ameqqran, armi d yiweḍ i yuɣal d jedd n waṭas. A gma weltma, ɣas ur k-d-iqqim ara usirem ass-agi, Lmasiḥ yebɣa ad k-d-yerr asirem. Netta i d asirem-nneɣ, netta i d tazmert-nneɣ, netta i d lǧehd-nneɣ, ay atmaten tiyessetmatin. Mačči d yiwet n cchada i wen-tt-id-fkeɣ di leɛwam-agi ineggura, ayen nwala n cchadat, ama d ḥellu, ama d ḥellu, llan même la tiyessetmatin d-icehden di tlemmast-nneɣ, ḥellu n lkunṣir. Snat, ma cfiɣ mliḥ, snat i ẓriɣ nekkini Lmasiḥ iseḥla-t si lkunṣir. Wigi di tlemmast-nneɣ, wigi ad ssneɣ, nettẓalla akken. Donc Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i kulci, ay atmaten tiyessetmatin. Ittserriḥ si leqyud, la dépression, lehlak, tiɛeqqart, ayen akk yellan deffir lerwaḥ akk yesserwaten, yessexraben. Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i kullec. Awi-d kan ad namen. Amen kan a gma, ad tselkeḍ, ad tettuselkeḍ seg wayen akka, si twaɣit-agi. Zzi-d ar Lmasiḥ, sseǧhed iman-ik. Ur ttazzal ara ar tqerɛayin n ccrab neɣ ar s iderwicen, ar s imrabḍen. Zzi-d tamuɣli-k di Lmasiḥ. Llan wwḍen kra am iddikurajin, ad tafeḍ yuɣal ar ddunit, yuɣal ar ssekran. Xaṭer yesɛa iɣeblan, xaṭer iddikuraji, xaṭer yuyes, iɣeblan deg uxxam, ccwal deg uxxam. Yasuɛ Lmasiḥ yezmer ad ibeddel taswiɛt, a gma weltma. Axemmim-agi d-yettasen i k-iqqar akka teqqimeḍ, akka teqqimeḍ, akka tdumeḍ, lexbar-agi d-yettasen n mkul ass ixemmimen-ik, ṣṣut-agi, lerwaḥ-agi d-ittawin yir tixbarin, amek as-d-usan, a Jayrus, nnan-as yelli-k temmut. Lmeɛna-s dayen, as-qqaren dayen, dayen, dayen ur ttɛettib ara Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ mi d-isla, iwala-d, mi yettraǧu liman n Jayrus ad ixdem. Yettraǧu Jayrus ad issexdem liman-ines, ad yamen, ad yeldi wallen-is ar Lmasiḥ akter. I Lmasiḥ iɛawen-it, ur t-yeǧǧi ara. Laẓar, mi akken yemmut, 4 yyam, 4 wussan, 4 wuḍan deg uẓekka. Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d, isseḥya-t-id s yiwen n wawal, yenna-as: "Laẓar, ffeɣ-d!" Lmasiḥ izmer i kulci, ay atma, tiyessetmatin. Nekk ad k-nhuɣ, ad kem-nhuɣ a weltma, ad d-tessakiḍ liman-ik di Lmasiḥ. Ad tɛeggḍeḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-tuɣaleḍ ad tkemmleḍ tikli yid-s, ḥaǧa tamezwarut. Wakken ad teṭṭfeḍ lbaraka, ad teṭṭfeḍ lweɛd n Lmasiḥ. Di lweqt i k-ihegga. Di lweqt i m-ihegga. Ẓram Yub acu s-yenna? Yub 42, taseddart tis 2. Ini-as: "Ẓriɣ belli tzemreḍ i kullec, ulac d acu yellan d lmuḥal ɣur-k. Ẓriɣ belli tzemreḍ i kullec, ulac d acu yellan d lmuḥal ɣur-k." Ma yella tumneḍ s tseddart-agi, gma weltma, tzemreḍ i kullec, di kullec-agi yella wayen akk yellan d awezɣi ar yemdanen. Ameɛna mačči d awezɣi ar s Ameɣlal. Mačči d awezɣi a Yasuɛ Lmasiḥ, win akken i d-iḥyan si gar lmeyytin, win akken i yemmuten fell-ak, fell-am, iwakken ad tessidireḍ, win akken i yettwajerḥen fell-ak, fell-am, iwakken ad teḥluḍ, ad teṭṭfeḍ ḥellu, akken ad tettuserrḥeḍ, akken ad teffɣeḍ si liḥala deg way telliḍ. Kkes-d tamuɣli-k a Linǧil n tidet. Linǧil ad d-iheddren ɣef Lmasiḥ yeddren, ad d-ittbegginen Lmasiḥ yedder, ad d-iqqaren Lmasiḥ ur ibeddel ara, ad d-iqqaren Lmasiḥ yesseḥlay, ad d-iqqaren Lmasiḥ yettserriḥ. Akken s-ihwa ad yili lqid, akken s-ihwa ad yili ccedd, akken s-ihwa ad tili tezmert n ṭṭlam yellan deffir, Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i kullec. Yezmer ad yerreẓ ddeɛwessu, yezmer ad yerreẓ tazmert n iḥeckulen, lerwaḥ ad awin les bagages-nsen ad ruḥen, ad awin ayen d-wwin ad ruḥen. L'essentiel, ayen yesɛan azal, kemm, kečč, zzi-d tamuɣli-k ar Lmasiḥ. Tub, tixer-d seg yir iberdan. Tixer-d seg yir tikli, ger rrafqa, uɣal-d ar Lmasiḥ. Ur nhedder ara bac ad nehder ɣef Lmasiḥ. Amek ad nessusem, akken s-nnan inelmaden, amek ad nessusem ɣef wayen nesla d wayen neẓra? Cchadat i neẓra, cchadat i nesla. Donc ayen ixeddem Lmasiḥ. Ayen ixeddem Lmasiḥ. Mačči kan aṭas, yiwet ad k-teqqar sɛiɣ ccɣel, nesḥab ccɣel n wallen, ccɣel n tagut deg wallen-is, neẓẓul imar-nni. Teqqar ttwaliɣ, kkes-iyi. Lmasiḥ yezmer kullec, ay atma tiyessetmatin. D Ṛebbi n ḥellu, d Ṛebbi n leslak, d Ṛebbi n usirem. Ugur mačči d Lmasiḥ i yella. Yella deg yemdanen, deg imasiḥiyen, axaṭer ur yumin ara s Linǧil n tidet. Ur ttazzal ara deffir, a gma weltma, wayen nniḍen. Ur teḥwaǧeḍ ara ad tɛebdeḍ ayen nniḍen. Ɛbed Lmasiḥ weḥd-s. Ur sxeddem ara ayen, lḥaǧa nniḍen tama. Lmasiḥ weḥd-s. Zzi-d tamuɣli-k ar Lmasiḥ. Lmasiḥ ad k-isellek seg wayen akk, si twaɣiyin akk i d-iḥemlen fell-ak, fell-am. Anda akken i d-nnan ṭṭebba dayen, anda akken i d-nnan yemdanen dayen fell-ak, fell-am, ur tettbeddil ara teswiɛt. Akken i d-nnan ṭṭebba akka teqqimeḍ, akka yeqqim dderya-inek, mmi-k, yelli-k. Amen a gma weltma. Seǧhed iman-ik di Lmasiḥ. Ẓẓal, persévère, kemmel alamma teṭṭfeḍ-d di lweqt ilaqen. Di lweqt ilaqen Lmasiḥ ad d-isel i tẓallit-ik. Di lweqt ilaqen Lmasiḥ ad ixdem ayen ilaqen. Axaṭer Lmasiḥ ixeddem kul ḥaǧa di lweqt-is, deg umkan-is. Awi-d kan keččini neɣ kemmini ad tiliḍ twejdeḍ i wakken ad teṭṭfeḍ. Ad tiliḍ theggaḍ iman-ik, ad tleḥḥuḍ, ad tettḥessiseḍ i ṣṣut n umeksa lɛali. Halleluya! A gma weltma, ur ttdikuraji ara, amen belli Lmasiḥ izmer i kullec. Ulac d acu yellan d awezɣi, d lmuḥal ɣur-s. Izmer i kullec. Donc, Jairus, nwala belli Jairus, Lmasiḥ yerra-d yelli-s ar tudert, yerra-tt-id ar tudert. Acḥal ur zmireɣ ad wen-d-ɣreɣ akk ayen yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi ɣef tezmert n Lmasiḥ. Mais neɣra-d taqsiṭ-agi n Jairus. Mais ilaq ad tdumeḍ di liman. Ilaq ad tdumeḍ di liman, a gma weltma. Ilaq ad tdumeḍ di Linǧil n Lmasiḥ. Ur ttarra ayeffus, ur ttarra azelmaḍ. Amen. Ad ken-ibarek Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Tazmert-is ad d-ters fell-awen. Tazmert-is ad d-ters fell-ak, ad d-ters fell-am, a weltma. Ad d-ters ɣef dderya-inek, ad d-ters anda akkenni llan lmeḥwiǧat. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nedheɣ s la solution, nedheɣ s leslak, nedheɣ s userreḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tbeddel fell-ak, ad tbeddel fell-am, axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ i d-innan: amen, ad tselkeḍ. Amen. Ad ken-ibarek Ṛebbi.